Олоҥхону тумнааччы, толорооччу, тойуксут, алгысчыт, Россия тыатын хаһаайыстыбатын үтүөлээх механизатора, үлэ-тыыл бэтэрээнэ, Догдоҥо уонна Мэҥэ Хаҥалас улууһун бочуоттаах олохтооҕо Аркадий Михайлович Захаров туһунан ааҕааччыларбытыгар анаан билиһиннэрэбит. Кини оҕо эрдэҕиттэн олоҥхону этигэр-хааныгар иҥэрэн, биир дойдулааҕа олоҥхоһут Николай Иванович Степанов Ноорой олоҥхотун истэн улааппыта. Аркадий Михайлович кэлин пенсияҕа тахсыаҕыттан олоҥхолуур, алгыстыыр идэлэммитэ. Аркадий Михайлович сэрии кэмин оҕото. Кини 1935 сыллаахха олунньу ый 26 күнүгэр Мөгөрүөн нэһилиэгэр дьадаҥы дьиэ кэргэҥҥэ төрөөбүтэ. Төрөөбүт аҕата Осипов Павел Петрович кыра эрдэҕинэ эмискэ ыалдьан өлөн, Ийэтэ Татыйаас Захаров Михаил Михайлович диэн Догдоҥо олохтооҕор кэргэн тахсыбыта. 1948 сыллаахха Догдоҥо начальнай оскуолатын бүтэрэн, салгыы Майа орто оскуолатыгар үөрэнэ киирбитэ. Онно үөрэнэр кыаҕа суох буолан, абаҕата Осипов Иван Николаевич Орто Бүлүүгэ илдьэ баран Хампа орто оскуолатын 1956 сыллаахха бүтэрбитэ. Оскуоланы бүтэрээт, Ворошилов колхозка үлэлии хаалбыта. Онтон 1962 сыллаахха армияҕа сулууспалааһын кэннэ аҕыйах ыйдаах курсу бүтэрэн тракторист идэтин ылбыта. Ол кэннэ 1970, 1985 сыллардаахха Манчаары аатынан отделение биир бастыҥ тракториһа буолбута. 15 сыл ыччат комсомольскай от звенотун салайан оройуоҥҥа, республикаҕа бастыҥнар кэккэлэригэр сылдьыбыта. Үлэлээбитин тухары араас сорудахтары, былааннары аһары толорор иһин дьулуспута. Общественнай үлэлэргэ көхтөөхтүк кыттара, өр сылларга нэһилиэк сэбиэтигэр, үс төгүл оройуон сэбиэтигэр депутатынан талыллан үлэлээбитэ. Аркадий Михайлович коммунистическай үлэ ударнига 1941-45 сыллардааҕы Аҕа дойду сэриитигэр килбиэннээх үлэтин иһин мэтээлинэн тохсус пятилетка социалистическай куоталаһыы кыайыылааҕа бэлиэнэн наҕараадаламмыта. Гражданскай килбиэн норуот уус-уран айымньыта сайдыытыгар үтүөлэрин иһин анал бэлиэ хаһаайына, Манчаары дойдута мин дойдум үрүҥ көмүс бэлиэ хаһаайына, сыана бэтэрээнэ, Саха Республикатын бочуоттаах кырдьаҕаһа. Аркадий Михайлович кэргэнинээн Полина Матвеевналыын биэс оҕону төрөтөн, биэһинтэн тахса сыл бииргэ олорон, күн бүгүнүгэр диэри сиэннэрин көрсөн, сүбэ-ама, тирэх буолар саха мааны ыала. Аркадий Захаров араас улуустарга ыытыллар үгүс олоҥхо ыһыахтарын кыттыылааҕа. Ол курдук, кэпсээн тойук, түөлбэ уратытын утумнааччы, үгэһи тутааччы, Көмүрүө куолас, сахалыы кылыһах, ытык ырыаһыт анал ааттар хаһаайыннара. Аркадий Михайлович олоҥхону үйэтитиигэ бэйэтин кылаатын киллэрэн, олоҥхону толорон үтүө үгэһи үөскэтэн, саханы саха дэтэн Айыы Хаан аймахтарын удьуордарыгар аата өрүү ааттаныа, олоҥхото тарҕаныа.